Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Паян эпир яланхиллех ертсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Кӗҫнерникун Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускаври Кремль керменӗнче иртнӗ Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче пулчӗ. Ӑна ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин ертсе пычӗ. Ларура пӑхса тухнӑ тӗп ыйту – Раҫҫей регионӗсен аталанӑвӗн ҫул-йӗрне палӑртса вӗсен тупӑшулӑхне ӳстересси. Ҫӗршыв ертӳҫи кашни тӑрӑхрах конкуренци пулмаллине палӑртрӗ. Патшалӑх корпорацийӗсем пуҫ пулса тӑракан нумай ӗҫ-хӗлте усламҫӑсен те хевти ҫитнӗ пулӗччӗ. Тупӑшулӑха аталантарас тесе 3 ҫул каялла ятарлӑ стандарт ҫирӗплетнӗ. Анчах хальлӗхе вӑл туллин ӗҫлесе кайманнине палӑртрӗ Владимир Путин. Ларура сӑмах калакансем ҫул-йӗрсене тирпейлесе тӑрассинче, ҫурт-йӗр ҫӗклессинче, халӑха йӑла ыйтӑвӗсемпе тивӗҫтерессинче усламҫӑсен тӳпи малашне пысӑкрах пулмаллине каларӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре пурӑнакан 300 пин ытла ҫын ҫулталӑк пуҫланнӑранпа тӗрлӗ социаллӑ пулӑшу илнӗ. Пӗрремӗш кварталта ҫемьесене ҫак тӗллевпе 470 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрса панӑ. Халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерес ыйтӑва правительство ларӑвӗнче пур енлӗн сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи 3 уйӑхра республикӑра пурӑнакан 15 пин ытла ҫемье пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшу тӑкакӗсене саплаштарма уйӑхсерен 1800 тенкӗ илсе тӑрать. Федераци ҫӑмӑллӑхӗпе пӗтӗмпе вара Чӑваш Енре 106 пин ытла ҫын усӑ курать. Коммуналлӑ хуҫалӑхри ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнӑшӑн тӑкака ялта ӗҫлесе пурӑнакан специалистсене те саплаштараҫҫӗ. Уйӑхсерен вӗсене патшалӑх 1055 тенкӗ куҫарса парать. 70 ҫултан иртнӗ ватӑсем ҫуртсене тӗпрен юсанӑшӑн патшалӑхран пулӑшӑва тивӗҫеҫҫӗ. Ҫакнашкаллисем республикӑра 6 000 ытла ҫын. Чӑваш Республикин ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев мӗнпур пулӑшусене патшалӑх вӑхӑтра та туллин тивӗҫтерсе пырать, малашне те ҫаплах пулӗ. Укҫа-тенкӗ енчен йывӑрлӑхсем пулмалла мар терӗ. Республикӑри пенси фончӗн регионти уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева кӑҫал ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Чӑваш Енри 27 пин ҫыннӑн пенсийӗ 3 процента яхӑн хӑпарнине палӑртрӗ. Ҫапла кашнин ӳсӗмӗ тӗрлӗрен. Ҫакӑ пенси виҫинчен килет. Сусӑр пулнипе ҫемьене тӑрантаракана ҫухатнипе паракан пенси вӑтамран 224 тенкӗ ӳсет. Унӑн вӑтам виҫи 7900 тенкӗпе танлашать. Сӑмах май, Чӑваш Енре пурӑнакансене пенси тӳлеме кӑҫал патшалӑх хыснинчен пурӗ 57 миллиард тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем проектпа килӗшӳллӗн кӑҫал тӗп хулари 33 урамри ҫула юсаса ҫӗнетмелле. Программӑна пурнӑҫлама 752 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Хула администрацийӗнче ҫулсене юсас, ӑпӑр-тапӑра пуҫтарас тата ҫитес Мӑнкуна хатӗрленес ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем проектӑн тӗп тӗллевӗ – ҫулсене юсаса ҫӗнетсе пӑтӑрмахсен шутне чакарасси. Хальхи вӑхӑтра ҫул-йӗре юсакансене палӑртас енӗпе ятарлӑ конкурссем иртеҫҫӗ. Вӗсене палӑртса ҫу уйӑхӗсенче ӗҫе пуҫӑнмалла. Хула пуҫлӑхӗ Евгений Кадышев ырӑ витӗм кӳрекен программӑн паха енӗсене Шупашкарта пурӑнакансем пӗлтӗр лайӑх хаклани ҫинчен каларӗ. Депутатсене уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакансемпе тӗлпулусем йӗркелеме, вӗсене проект пирки тӗплӗнрех каласа пама сӗнчӗ. Юр ирӗлнӗ май хӗлӗпе пухӑннӑ ӑпӑр-тапӑр куҫ умне тухать. Ҫакна шута илсе тавралӑха тирпей-илем кӗртес енӗпе ҫулсерен уйӑхлӑх иртет. Кӑҫал ӑна ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗччен йӗркелеме палӑртнӑ. Ҫанталӑк хӑвӑрт ӑшӑтнипе ейӳ тапхӑрӗ кӑҫал ытти ҫулхинчен самай хӑвӑртрах иртмелле. Ҫурхи шыв ялсемпе хуласене сиен ан кӳтӗр тесе ҫӑлавҫӑсем республикӑри лару-тӑрӑва тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те шыв-шур тапхӑрне мӗнле хатӗрленнине пӗлме ҫӑлавҫӑсемпе пӗрле ҫула тухрӗ. Ҫурхи ҫанталӑк ултавлӑ. Ыран вӑл еплерех ҫаврӑнса каясса никам та татса калаймасть. Ҫавӑнпа пур кӗтменлӗхе те хатӗр пулмалла. Республикӑра иртнӗ хӗлле ытти ҫулхипе танлаштарсан ытларах юр ҫунӑ. Ҫанталӑк хӑвӑрт ӑшӑтса ярас пулсан хӑш-пӗр юханшыв ҫыранран тухас хӑрушлӑх пур. Шупашкарта пурӑнакансемшӗн нимӗнле чӑрмав та пулмалла мар. Апла пулин те чрезвычайлӑ лару-тӑру комиссийӗ хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултаракан 27 вырӑн тупса палӑртнӑ. Пирӗн рабочисем паводок пуҫланас умӗн кашни ҫул ҫак дамбӑри коллектора тасатса тӑраҫ. Шыв нумайланиччен мусорсем ан пулччӑр тесе эпир уже ӑна кашни кун тӗрӗслесе тӑратпӑр. Хальхи вӑхӑтра шыв пока ытла нумай мар. Коллектор ӗҫлет лайӑх. Шанатпӑр, что пурте йӗркеллӗ пулать тесе. Ҫуркунне маларах килни ейӳ тапхӑрне питех витӗм кӳмелле мар. Тӳрех ӑшӑтса ан ятӑр ҫеҫ. Кӑнтӑрла пӑрпа юр ирӗлсен, ҫӗрлесерен вара шӑнтсан шыв илес хӑрушлӑх ҫук. Ҫӑлавҫӑсене хулара пурӑнакансем те пулӑшма пултараҫҫӗ. Хӑрушӑ вырӑнсене асӑрхасан пӗрлехи диспетчер службине шӑнкӑравламалла. Чылай чухне аварисен тӗп сӑлтавӗ яваплӑха туйманнинче. Хӑш-пӗр водитель ҫанталӑк условийӗсене шута илмесӗр хӑвӑртлӑха чакармасть, хирӗҫ килекен транспорт енне тухать. Ҫакӑ пӗтӗмпех инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа тӗп хулара аварире сакӑр ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ку нарӑс уйӑхӗнче пулнӑ инкек. Ун пирки интернет уҫлӑхӗнче чылай шавларӗҫ. Шупашкарти граждан урамӗ ҫывӑхӗнче «Лада Приора» автомашина юпа ҫине пырса тӑрӑннӑ. Транспорта ҫийӗнчех вут хыпса илнӗ. Аварире тӑватӑ ҫамрӑк пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫулҫӳрев инспекторӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх пӗри те хӑрушсӑрлӑх пиҫиххипе ҫыхӑнман пулнӑ. Водителӗн автомашинӑпа ҫӳреме ирӗк паракан документ та пулман. Ку пӗр тӗслӗх ҫеҫ. Кӑҫалхи виҫ уйӑхра тӗп хулара 133 авари пулнӑ. Кӑтарту малтанхи ҫулхипе танлаштарсан лайӑхрах. Аслисен айӑпне пула ачасем шар курни пушшех кулянтарать. Кӑҫал ҫул-йӗр инкекӗнче 13 ача аманнӑ. Сӑлтавӗ автомобильте ятарлӑ ларкӑч пулманни, пӗчӗкскерсен сумки е тумтирӗ ҫине ҫутакан паллӑ ҫакманни. Куншӑн ашшӗ-амӑшӗ кӑна мар, вӗрентӳ учрежденисем те яваплӑ. Вӗрентекенсен ачасене ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки лайӑхрах ӑнлантармалла. Аварисен тепӗр сӑлтавӗ – ҫамрӑксен ҫӑмӑлттайлӑхӗ. Ҫул ҫине эрех-сӑра ӗҫнӗ хыҫҫӑн тухакансем те пур. Уйрӑмах икӗ-виҫӗ уйӑх каялла права илнисем асӑрханмасӑр ҫӳреҫҫӗ. Айӑплисене явап тыттараҫҫӗ, чылай чухне инкек пулнӑ хыҫҫӑн. Ҫавна май автошкулсен программине улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Харпӑр хӑйне тата ыттисене хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. Кӗҫ-вӗҫ ҫураки тапранмалла. Кӑнтӑр енчи районсенче, калӑпӑр, Улатӑр тӑрӑхӗнче ҫак эрнере кӗрхи культурӑсене апатлантарма пуҫларӗҫ. Ытти ҫӗрте те хатӗрленӳ тапхӑрӗ хӗрсех пырать. Пахча ҫимӗҫпе тыр-пул акса лартма вӑрлӑх пуррипе ҫуккине тӗпчеме пирӗн корреспондент Мальвина Петрова Раҫҫей ял хуҫалӑх центрне ҫаврӑнса килчӗ. Мӗн акатӑн ҫав шӑтать тесе калаҫҫӗ халӑхра, анчах та мӗн шӑтма пултарассине витӗр куҫпа пӑхсан та уяса илме ҫук. Ун валли микроскоп кирлӗ. Вӑл кӑна тӗрӗссине калама пултарать. Ылтӑн тӗшӗллӗ курӑнакан тырра чир-чӗр кӑшлать е ҫук. Унран тухӑҫлӑх килет-ҫке. Вӑл вара ак ҫапла та, ак ҫапла та пулма пултарать. Ҫавӑнпа та Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнче тӑрӑшакансем ял ӗҫченӗсене асӑрхаттараҫҫӗ. Хура ҫӗре пур-ҫук вӑрлӑхпа шуратиччен ӑна малтан лайӑх суйламалла. Хӗл каҫипе кӗрӗк арки йӑваласа лариччен кӗлете кӗртме мехел ҫитернӗ ҫӑкӑра тирпейлеме ӳркенсе тӑмалла мар. Унсӑрӑн ырана хӑварнӑ ӗҫе юр пусать. Фитоэкспертиза ҫинче пӑхсан гельминтоспориоз чирӗ пур. Гельминтоспориоза пӑхма пӗлме пулать, мӗншӗн тесен вӗсен тымарӗсем хӑмӑрланаҫҫӗ. Бинокуляр витӗр пӑхсан вара унта хура тӗслӗ шӑрт евӗр кӑмпасем пур. Гельминториоз тымар ҫӗрнӗрен йӑл илет. Пӗлтӗрхи вырма сивӗ ҫупа вӑрах ҫумӑрсен витӗмӗпе питӗ йывӑр килчӗ. Кун пек чух ӑшша юратакан бактериоз чирӗ парӑнать. Анчах та ак ҫапла кӗрен тӗслӗн курӑнакан фузариоз амаланать. Унпа чирлекен тӗшрен авӑртнӑ ҫӑнӑх апата лексен ҫын та, выльӑх та аптӑраса ӳкес хӑрушлӑх пур. Фитэкспертиза тунӑ хыҫҫӑн эпир хуҫалӑхсене мӗнле им-ҫамсемпе ӗҫлемеллине тата мӗнле им-ҫамсене суйласа илмелле, ҫавсене калама пултаратпӑр. Тырӑсем вӑтамран 70% таранах чирлеҫҫӗ чирсемпе, ҫавӑнпа та вӗсене им-ҫамламасӑр акма юрамасть. Ҫак вӑрттӑнлӑхсене тӗшмӗртме вӗренсе ҫитнӗ хуҫалӑхсем уй-хиртен кӗнӗ тыр-пула нумай кантармаҫҫӗ. 14% нӳрелӗхпе пуҫтарнӑ тӗш-тырра та тутланма икӗ эрнерен ытла кирлӗ мар. Ӑслай ансат та ҫухату сахалланать. Анчах пурте ҫакна астумасть. Ҫуркунне ака туса хӑварма 50 000 тонна яхӑн тӗш-тырӑ вӑрлӑхӗ кирлӗ. Паянхи куна хатӗрленӗ 51 тонна яхӑн хатӗрленӗ, вӑл ӗнтӗ 103% кирлинчен пулать. Ҫак вӑрлӑха пирӗн районти специалистсем тӗрӗсленӗ, вӗсен шӑтаслӑхне тӗрӗсленӗ. Кондицине ларнӑ вӑрлӑх паянхи куна 84% пулчӗ. Танлаштармалӑх пӗлтӗр ҫак вӑхӑт тӗлне вӑрлӑхӑн 90 проценчӗ пахалӑхӗпе ака-сухаҫӑсене тивӗҫтернӗ. Яланхиллех Елчӗксен, Патӑрьелсен тӳпи пысӑк пулнипе. Пӗтӗмӗшле Чӑваш Ен ака-сухана хатӗр. Анчах та чӑх-чӗп шутне кӗркуннепе шутлаҫҫӗ. Ун чух вара кая юлнисене те аса илӗпӗр. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче яшсене ҫара илес тапхӑр пуҫланчӗ. Вӑл утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пырать. Ҫар ретне Раҫҫейре 18-27 ҫулсенчи 128 000 ҫамрӑк тӑмалла. Ҫав шутра Чӑваш Енрен 1349 яш. Ку иртнӗ ҫулхинчен 10% сахалрах. Куҫӑн майпа вӗренекенсене, аспирантсене, чирлӗ тӑванне пӑхакана, арӑмӗ ача кӗрекен ҫамрӑка, виҫӗ ҫула ҫитеймен сусӑр ача пуррисене ҫар службине илессине каяраха хӑвараҫҫӗ. Пурӗ Раҫҫей ҫарӗнче халӗ 1 миллион та 14 000 ҫын шутланать. Вӗсенчен ытларахӑшӗ хӗсметре контракт мелӗпе тӑракансем. Ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче вара Раҫҫейре ҫар комиссариачӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫак кун пӗр ӗмӗр каялла 1918-мӗш ҫулта военкоматсем йӗркелеме тытӑннӑ. Вӑл шутра Чӑваш Енре те. Паллӑ кун умӗн унта тӑрӑшакансем уяв каҫне пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫар ҫыннисен патӗнче Татьяна Раевская корреспондент та пулчӗ. Кунта тӑратнӑ сӑнӳкерчӗксемпе документсем тӑрӑх республикӑри военкоматсен пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ мӗнлерех аталанса пынине йӗрлеме пулать. Ҫӑмӑл мар лару-тӑрура йӗркеленнӗ учрежденин тивӗҫӗ паянхи кун та анлӑ. Чи пӗлтерӗшли, паллах, ҫамрӑксене ҫар ретне хатӗрлесси. Паян пирӗн каччӑсем Раҫҫей Федерацийӗн хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйӗсен пур тӗрлӗ ҫарӗсенче те службӑра тӑраҫҫӗ. Ҫак яваплӑ та сӑваплӑ тивӗҫе пурнӑҫлассинчен пӑрӑнас текенсем ҫулсеренех чакса пыраҫҫӗ. Ҫар комиссариачӗн ӗҫӗсем пирки калас пулсан, пирӗн ҫамрӑксем салтака кайма тӑрӑшаҫ, хӑйсен сывлӑхӗсене ҫирӗплетеҫ. Маларах пулса иртнӗ ӗҫсем салтакран ҫак пирӗн Зарница, Орленок питӗ пысӑк шутра пыраҫҫӗ. Вот Муркаш шкулӗнче пирӗн кадетский классем пур. Вӗсем яланах пирӗн Мускава тата ытти хуласенче иртекен соревнованисенче каяҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пухӑннисене саламланӑ май ҫар комиссариатӗнче тӑрӑшакансем патшалӑх умӗнче яланах хӑйсен тивӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланине палӑртрӗ. Малашне те ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Вӑл Аслӑ Ҫӗнтерӳччен темиҫе кун кӑна пурӑнса ҫитереймен. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче хӑюлӑхпа паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн ӑна Совет Союзӗн Геройӗ ят пама тӑратнӑ пулнӑ. Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденӗ хӑйӗн паттӑрне 73 ҫултан кӑна тупайнӑ. Пирӗн ентешӗн Хӗрлӗ Чутай районӗнче ҫуралса ӳснӗ Яков Инедеркинӑн шӑпипе тата мухтавлӑ салтакӑн тӑванӗсемпе Алена Алексеева корреспондент паллаштарать. Вӑрҫа кайиччен Яков Андреевич Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Питӗркасси ялӗнче шкул директорӗнче ӗҫленӗ. Вӑрҫӑ хирӗнче вара тупӑсен полкӗн командирӗ пулнӑ. Хӗрӗ Раиса Яковлевна паянхи кун та ашшӗн вӑрҫӑ умӗнхи сӑнӳкерчӗксене пӑхсан чӗре хумханать тет. Салтакӑн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин пӗрремӗш шайлӑ орденӗ, Ленин орденӗ, Хӗрлӗ Ялав орденӗ малтанах хӑй чӗрӗ сывӑ чухнех пулнӑ. Кӑҫал вара тупӑсем кӗрлеме пӑрахни 73 ҫул иртсен паттӑра Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденпа чысланӑ. 45-мӗш ҫулта Совет Союзӗн паттӑрӗн ятне пама тӑратнӑ. Тивӗҫлӗ хутсен копийӗсем халӗ Инедеркинсен ҫемйинче упранаҫҫӗ. Эпир чӑнах та мухтанатпӑр. Мухтанатпӑр. Хамӑр дедушкӑпа пирӗн туйӑмсем ҫӗкленеҫҫӗ ҫав вӑхӑтра. Таҫта вӗҫсе каяс килет. Такама тем калас килет. Дедушкине тӑратса лартас килет. Пиршӗн вӑл халь те ҫамрӑк пекех та-ха ӗнтӗ. Мӗн ӗнтӗ вӑл? 30 ҫулхи арҫын. Яков Андреевич лейтенант пулнӑ. Вӑрҫӑ пӗтиччен вӗсен ушкӑнне Германири Одер юханшыв хӗрринче персе пӑрахнӑ. Вӑрҫӑ пӗтесси 19 кун юлнӑ кӑна вӗт. Ӑна 17-мӗш апрельте мӗн тунӑ? День Победы кун вилнӗ хут. День Победы кунхине ҫынсем пурте савӑнаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Ну, чӑнах та победа вӗт мӗн тери, мӗнле йывӑррӑн пире килнӗ вӑл ҫав победа. А пирӗн ҫав кунхине виле хучӗ илнӗ. Асанне и мамӑсем мӗн чухне пӗчӗккӗ пулнӑ, пурте савӑнаҫ тет, эпир тет макӑратпӑр тет пурте. Ну мӗн тӑвас тен, кама мӗнле шӑпа. Кӑҫал тупӑннӑ патшалӑх награди ҫемьешӗн чи хаклӑ пуянлӑх. Малашне ӑна Инедеркинсем ӑруран ӑрӑва парса пырас теҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Алена Алексеева, Игорь Зверев. Ӗҫ килӗшӗвӗсӗр ӗҫлекенсене тата ӗҫ укҫине конвертпа тӳлекенсене тупса палӑртас тӗллевпе тӗрӗслевсем тӑтӑшах йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче налук службин ӗҫченӗсем Шупашкарти Калинин районӗнчи организацисене ҫитрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле манӑн ӗҫтеш Елизавета Зайцева та пулчӗ. Автомашинӑсем ҫӑвакан ҫак вырӑна халӑх лайӑх пӗлет. Клиентсем ӗҫ кунӗнче те самай йышлӑччӗ. Налук службин ӗҫченӗсене кунта хапӑл пулмарӗҫ. Пӗри вырӑнтан ҫухалчӗ, тепри вара пирӗнпе калаҫма хирӗҫ пулмарӗ. Арҫын пӗлтернӗ тӑрӑх вӑл ӗҫ килӗшӗвӗсӗр ӗҫлет, ӑна кун пек ӗҫлеме меллӗ-мӗн. На данном предприятии... Ҫак предприятире пӗр сменӑра 13 ҫын ӗҫлет. 11 машина ҫӑвакан, кассир тата пӗр администратор. Организаци талӑкӗпех ӗҫлет. Апла пулсан ӗҫлекенсем те йышлӑ. 2017-мӗш ҫулхи отчет тӑрӑх налук тӳлекен тӑхӑр ҫын ӗҫленине кӑтартать. Саккунсӑр майпа ӗҫлекенсем татах та пур. Налук службин ӗҫченӗсем ҫак ҫуртрах вырнаҫнӑ кафене те кӗрсе тухрӗҫ. Анчах кунта пурте вӑхӑтлӑх ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсемпе килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ӗҫ кӗнекинче вара нимӗн те ҫырман. Ҫакӑ саккуна пӑсни. Ку ӗнтӗ патшалӑха улталани кӑна мар, ӗҫлекенсене йывӑрлӑх умне кӑларса тӑратать. Чирлес тӑвас пулсан вӗсене пӗр пус та тӳлемеҫҫӗ, отпуск илеймеҫҫӗ, пенси те пухӑнса пымасть. Налук службин ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх ҫакӑн пек рейдсем ирттернин тухӑҫлӑхӗ пур. Саккуна пӑсса ӗҫлекенсенчен ҫурри ҫийӗнчех документсене йӗркене кӗртет, шалӑва ӳстерет. Хальлӗхе Калинин районӗнче 50 тӗрӗслев ирттернӗ. Саккуна пӑсса ӗҫлекен предпринимательсем республика бюджетне хырҫӑ тӳленӗ. Ҫакӑн пек тӗрӗслевсем малашне те пулӗҫ. Аваллӑха упраса, малашлӑха шанса ятпа Чӑваш наци конгресӗ уҫӑ вулавсем йӗркелет. Ун хастарӗсем Чӑваш Енре пурӑнакан тата ун тулашӗнче тӗпленнӗ ентешсем патне ҫитсе вырӑнти йӑла-йӗркене тӗпчесшӗн. Хӑйсен ҫулҫӳревне вӗсем Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑлтан пуҫларӗҫ. Мӗншӗнне Мальвина Петрова корреспондент пӗлет. 1962 ҫулта Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑл ялӗ тӗнче кӑвапи пулса тӑрать. Ҫакӑнтан тухнӑ 33 яш Андриян Николаев космонавт ҫӗр планета тавра 64 хут ҫаврӑнса тӗлӗнтерет. Унтан та ытла скафандрсӑрах орбитӑра ӗҫлеме ҫаврӑнӑҫулӑх ҫитернӗ каччӑ. Унччен никам та тума пултарайман хӑнӑхтарусене пурнӑҫланӑ. Хӑюллӑ, теветкеллӗ те ҫав тери сӑпайлӑ пулнӑ теҫҫӗ ӑна астӑвакансем. Андриян Григорьевичпа пӗр эрне Пушкӑртра пурӑнтӑмӑр, мунчана кайрӑмӑр. Пӗрне-пӗри ҫапса эпӗ тет, чӑвашсен йӑлине ан пӑс. Эс мана ҫапса янӑ пулсан ҫурӑма, эп те сана ҫапмалла. Ак ӑҫтан пуҫланать пуль пирӗн йӑла-йӗрке, ак ӑҫтан пуҫланать пуль хамӑра хамӑр астӑвасси. Тӑван амӑшӗн сӗчӗпе ӑша хывнӑ халӑх кӑмӑл-сипетне ҫӑлтӑрсемпе ҫывӑхлансан та ҫухатман чӑваш паттӑрӗ. Улӑпсен ретне тӑриччен вӑл ытти ача-пӑча пекех, тен, кӑмака ҫӳллӗшӗнчен ял-йыш мешехине тӗсесе пурнӑҫ йӗркине вӗреннӗ. Андриян Николаев ачалӑхӗнче суту-илӳ центрӗсем, кинотеатрсем, кафе тавраш пулман. Апла пулин те чун выҫҫине кантарма пултарнӑ-ҫке уявран пуян чӑваш. Ат кӑрлач. Кӑрлач уйӑхӗнче пӗр мӗн тӑватпӑр, паллах, пуҫтарӑнса ирттеретпӗр эпир уяв, Сурхури, Кӑшарни тетпӗр тепӗр енче. Унтан вара ҫаврӑнса пыратпӑр та пуш уйӑхне ҫитетпӗр. Пуш уйӑхӗнче эпир вара ҫӑварни ирттерсе хӗле ӑсататпӑр. Малла ака уйӑхӗ ҫитет. Ака уйӑхӗнче акатуйсем кӗрлеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче сӗрен уявӗ, чир-чӗре хӑваласа кӑларса яратпӑр. Вара кӗр енне пуҫлассен кӗрсӗри. Унтан тата ваттисене асӑнмалли вӑхӑт ҫитет. Уяма пӑрахнӑран уявсемпе пӗрлех кӑмӑл-сипете шӑнӑрлатакан йӑла-йӗрке те йӑшать. Килекен ӑрӑва ҫул кӑтартакан ҫӑлтӑр сӳнесрен аслӑ ӑру асӑрхаттарса тӑрать. Эпир хамӑр кашни тӗрлӗ хамӑр район кӗтесӗнче яланах шутламалла. Мӗнле майпа пирӗн ваттисем тунӑ йӑла-йӗркесене пирӗн ҫинче ан вӗҫленччӗр тесе, пирӗн ача-пӑчасене мӗнле парса хӑварасчӗ тесе. Ытти халӑхсем те пурте хӑйсен ачи-пӑчисене парса хӑвараҫҫӗ, калӑпӑр. Ҫавӑн пекех пурлӑх, пуянлӑх, анчах та чи хакли вара пирӗншӗн чӗлхе, пирӗн уйрӑлса тӑракан тумтирсем, унсӑр пуҫне йӑла-йӗркесем. Ҫакна ӑнкарса тӑракан Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем ялтан яла ҫитсе вырӑнти йӑла-йӗркене ӳкерсе илесшӗн. Авалхи пурнӑҫа ун урлӑ сӑнласа юрӑ-ташӑ картине ватти-вӗттине явӑҫтарасшӑн. Пуҫарнӑ ӗҫе ӑнтарма Шуршӑл улӑпӗн ҫӗрӗнчен пуҫлас тенӗ. Вӗрентӳ лекцисем, циклӗсем урлӑ лекторсем, экспертсем, ӑсчахсем каласа парӗҫ. Тепӗр енӗ республикӑри анатри тата тури чӑвашсен, республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсен йӑли-йӗркисем пирки эпир тӗрлӗ. Тӗрлӗ мероприятисем ирттерсе халӑха паллаштарӑпӑр. Пулас кӗнекене вырнаҫмалли пулӑмсене хастарсем ҫулталӑк тӑршшӗпе туса пырасшӑн. Пухмалли материал ал тупанӗ ҫинчех. Пирӗнтен те аслӑ ҫынсем пур ялта пурӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗтӗмпех ҫырса илсе, ку ӗҫе тахҫанах пуҫланӑ эпир, паллах, ӗнтӗ паян тунӑ япала мар ку. Илсе, вӗсене ҫырса хӑварса, ҫакӑн тӗпе хурса ҫакӑн пек питӗ интереслӗ халӑха кирлӗ постановкӑсем лартрӑмӑр, лартатпӑр. Пирӗн вӗсем питех те нумай пулчӗҫ, пӗр 10 постановка ытла. Аваллӑха упраса, малашлӑха шанса тӗнче анлӑшне кӑна мар, вӑхӑтсен чиккине сарма пулать. Андриян Николаев ентешӗмӗр ҫутнӑ ҫӑлтӑр ҫулӗнчен пӑрӑнмасӑр утсан. Тӑван чӗлхе халӑхӑн аваллӑхӗ, сумлӑ та телейлӗ малашлӑхӗ, тенӗччӗ Геннадий Волков академик. Чӗлхе мӗн авалтан ҫынсене юрӑ-кӗвӗ, ташӑ-ҫемӗ, йӑла-йӗрке урлӑ пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнма пулӑшса пынӑ. Халӗ те ҫавӑн пекех. Ача пахчинче-и, шкулта-и, урамра-и, ӗҫре-и, ҫак ҫепӗҫ те илемлӗ чӗлхепе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫни илтӗнет пулсан, эппин чӑваш халӑхӗ пурӑнать. Ҫакна шута илсе муркашсем хӑйсен пепкисене ача пахчинченех тӑван чӗлхене юратма, хисеплеме вӗрентме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен сӑваплӑ ӗҫӗпе Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем тата Олеся Русакова корреспондент паллашрӗҫ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче хӑвна чӑн-чӑн ҫын пек туйса пурӑнас тесен атте-анне панӑ чӗлхене манмалла мар. Тӗрӗс те сӑпайлӑ калаҫса ун шайне ҫӳле ҫӗклемелле, ӑна куҫ шӑрҫи пек упрамалла, теҫҫӗ путене ача пахчинче ӗҫлекенсем. Кунта ҫӳрекен шӑпӑрлансем тӑван чӗлхене чунтан юратаҫҫӗ, ӑна упрама сӑмах параҫҫӗ. Садикре тавра пӗлӳ музейӗ ӗҫлет, тӗрлӗ кружок уҫнӑ. Пур ҫӗрте те чӑвашлӑх сӗмӗ хуҫаланать. Воспитательсем кунта пирӗн нумай ҫул хушши ӗҫлетчӗ. Ҫав воспитательсем вӗсем уже пӗлсе ҫитнӗ ачасене ҫак чӑвашлӑхпа вӗрентмешкӗн хӑйсен хӑйсем сценарисем йӗркеленӗ чӑвашла ҫырса чӑваш уявӗсене йӗркеленӗ ҫырса вӗсем ҫав уявсемпеле ҫав сценарисемпеле чӑвашлӑхпа паллаштараҫҫӗ. Пирӗн тата ӗҫлес килет, тата кӑмӑл ҫӗкленсе пырать пирӗн ҫак енпе ӗҫлемешкӗн. Халь ӗнтӗ эпӗ ӗнтӗ хам малашлӑхра тата ҫӗнӗ тӗллевсем лартса воспитательсене тата активлӑрах ӗҫлеме хистесшӗн. Чӑвашлӑха аталантарас тесе кашни ача садӗнчех ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр ача сачӗ те юлмасть айккинче. Ну, вырӑсларах калаҫнӑ май ӗнтӗ ытларах ӗҫлеме тивет ҫак садиксенче тен, ашшӗ-амӑшӗсемпе ӗҫлеме тивет. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашни те питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пӗр-пӗринпе хутшӑнса воспитательсем калаҫса ҫак ӗҫе мӗнле туса пырассине килӗштерсе ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ачасем пирӗн малашлӑх. Ҫакна Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ахальтен мар пӗчӗккисене ҫеҫ мар, аслисене те тӑван чӗлхене хисеплеме вӗрентес, унпа мӑнаҫланма хавхалантарас тесе тӗрлӗ уявсем йӗркелеҫҫӗ. Республикӑри ача пахчисемпе шкулсенче час-часах пулаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине аталанма пулӑшакансене хавхалантарма майсем шыраҫҫӗ. Пирӗн районсенче уйрӑмсем пур. Ҫак уйрӑмсем ӗҫленипе эпир ҫавӑн пек район тӑрӑх та ҫӳретпӗр, регионсем тӑрӑх та ҫӳретпӗр. Чӑнах та ҫавӑн тӗшшисене эпир паян курса пыратпӑр. Районсем ӗҫлеҫҫӗ, регионсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав хушӑрах эпир нумай ӗҫсем туса иртнӗ ҫулта эпир пысӑк грант президент грантне выляса илтӗмӗр. Вӑл пире, паллах ӗнтӗ, май парать ҫавӑн пек нумай ҫӳреме районсем тӑрӑх пирӗн ентешсем патне. Тав сӑмахӗ калас килет Чӑваш наци телевиденине. Ҫавӑн пекех вӗсем пирпе пӗрле ҫӳреҫҫӗ, вӗсем те тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак чӑваш туйӑмӗ вӑл кашни ҫын патне ҫитессе эпир шанатпӑр ӗнтӗ. Путене ача пахчин ӗҫӗ-хӗлӗпе поэтсемпе писательсем те паллашрӗҫ. Тӑван чӗлхемӗрӗн пурнӑҫри вырӑнӗпе пӗлтерӗшӗ ҫинчен тухса калаҫнӑ май тӗрлӗ сӗнӳ-канаш пачӗҫ вӗсем. Кирлӗ пулсан пархатарлӑ ӗҫре яланах пулӑшма хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларас ӗҫӗпе историе кӗрсе юлнӑ Иван Яковлев ҫуралнӑранпа кӑҫал 170 ҫул ҫитет. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ тата республикӑри шкул тулашӗнчи ӗҫсен Эткер центрӗ «Эпир Яковлев мӑнукӗсем» ятпа пултарулӑх конкурсӗ ирттерчӗ. Унта хутшӑннӑ ӗҫсене тӳресем ҫак кунсенче пӑхса тухса хакларӗҫ. Пӗрремӗш хут иртет. «Эпир Яковлевӑн мӑнукӗсем» пултарулӑх конкурсӗ. Унта 7 ҫултан пуҫласа 17 ҫулхи ҫамрӑксем хутшӑннӑ. Тӳресем пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫсене фестивале чылай ярса панӑ. Вӗсен шучӗ 400-тен те иртнӗ. Ҫапла кашни ӗҫе тишкерсе сӑвӑсемпе хайлавсене тӑватӑ номинаципе хаклаҫҫӗ. Кунта «Манӑн сӑмах», «Яковлев сӑмахӗ», «Яковлева халалланӑ сӑвӑсем» тата «Чӗрӗ сӑмах» кӗрет. Ҫак 400 яхӑн ӗҫрен чи нумай ӗҫсем «Чӗрӗ сӑмах» номинацинче хутшӑнчӗҫ. Ачасем Иван Яковлевич Яковлевӑн проза хайлавӗсене вуласа параҫҫӗ. Кунта эпир ытларах тӗрӗсленӗ чухне ачасем мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа вуланине, вӗсем ҫак геройсен чунне курма пултарнине сисӗнет. Ачасем чӑнах та питӗ хастар пулни сисӗнет. Ачисем кӑна мар, вӗрентекенсем те ачасемпе питӗ тӑрӑшса, чуна парса ӗҫлени сисӗнчӗ. Конкурсӑн суйлав тапхӑрӗ ҫитес эрнере вӗҫленет. Ун пӗтӗмлетӗвӗсемпе ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Эткер сайтӗнче паллашма пулать. Фестиваль ҫӗнтерӳҫисене вара ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ кунӗнче чыслӗҫ. Туслӑх кӗперӗ. Хыпар хаҫат ҫак ятпа ҫӗнӗ ярӑм уҫать. Унта республикӑра пурӑнакан тӗрлӗ халӑх ҫыннисемпе паллашма пулать. Эрнекунхи номерте Чӑваш Енри калмӑксем ҫинчен каласа кӑтартнӑ. Вӗсем республикӑра пурте 10 ҫын ытларах кӑна иккен. Калмӑксен аслисене хисеплесси питӗ ҫирӗп йӑла шутланать. Ҫак халӑхӑн педагогики пирӗн ентешӗмӗре Геннадий Волкова ҫав тери кӑсӑклантарнӑ. Вӑл пӗр вӑхӑт вӗсен тӗп хулинче Элистара та пурӑннӑ. Ҫитӗнекен ӑрӑва тивӗҫлӗ воспитани мӗнле майпа пама пулать? Хӑвӑн тӗслӗхӗпе ҫеҫ, теҫҫӗ калмӑксем. Вӗсен паллӑ уявӗсенчен пӗри – тюльпан кунӗ. Ака уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарникунче паллӑ тӑваҫҫӗ ӑна. Ҫак халӑхӑн ытти йӑли-йӗркине пӗлес тесен тархасшӑн Хыпар хаҫата вулӑр. Шупашкарти 59-мӗш шкул Раҫҫей Федерацийӗн ӑслӑлӑхпа вӗрентӳ министерстви ачасене хушма вӗренӳ парассипе ирттернӗ ӑмӑртӑва хутшӑнса грант ҫӗнсе илнӗ. Вӗрентекенсемпе ачасем проекта мӗнлерех пурнӑҫа кӗртме шутланипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. 59-мӗш шкулти ырӑ ӗҫ тӑвакан волонтерсем ушкӑн кӑҫал 5 ҫул тултарать. Ҫак вӑхӑтра вӗсем сусӑр ҫынсене, ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнӑ ачасене тата вӑрҫӑ ветеранӗсене пулӑшма ӗлкӗрнӗ. Пыра-киле ачасем хӑйсен ӗҫне ҫӗнӗлӗхсем кӗртме шутланӑ, волонтерсене хатӗрлемелли проект ҫырнӑ. Ырӑ ӗҫ тӑвакан пулас текен кашни ача хутшӑнма пултарать кунта. Ҫав шутра сусӑр ачасен те хӑйсен пултарулӑхне туллин кӑтартма майсем пулмалла. Шкулти вӗренӳ центрӗнче ачасене виҫӗ енпе волонтер пулма хатӗрлеме тытӑнӗҫ: социаллӑ тытӑмра, информаци хатӗрӗсенче тата ӳнер енӗпе. Малтанах шкулти ырӑ ӗҫ тӑвакансен шутӗнче 20 ача пулнӑ. Паян вӗсен йышӗ виҫҫӗре яхӑн. Лена Котова вара волонтерсен юхӑмӗнче мӗн никӗсленӗренпех тӑрӑшать. Ҫак вӑхӑтра эпир питӗ нумай ӗҫ-пуҫ ирттерме ӗлкӗртӗмӗр. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр виҫесене пама пулӑшрӑмӑр. Пуҫламӑш класс ачисем валли тӗрлӗ мастер-класс, тулаш урок ирттертӗмӗр. Унта эпир пушартан сыхланмалли мелсенчен пуҫласа тӗрлӗ уяв теттисем ӑсталама вӗрентетпӗр. Пирӗнпе пӗрле вӑхӑт ирттерме ачасене питӗ килӗшет, питӗ кӑсӑклӑ теҫҫӗ вӗсем. Эпӗ вара ҫитес ҫул пирӗн волонтерсен речӗ тата та сарӑласса шанатӑп. Пӗтӗмӗшле вара проект кӑҫал авӑн уйӑхӗнче ӗҫлесе каймалла. Тӑватӑ уйӑх пыракан вӗрентӗве пиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа тӑххӑрмӗш класс таран хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗнсе илнӗ грант укҫине вара пулас волонтерсене вӗрентекен ҫынсене ӗҫ укҫи тӳлеме, хулари мероприятисене тухса ҫӳремелли техника илме тата волонтерсем валли тумтирпе ятарлӑ паллӑсем хатӗрлеме усӑ курӗҫ. Ытти ачасем ҫурхи каникулта канса кулса пурӑннӑ вӑхӑтра вӗсем вӗреннӗ. Шупашкарти пӗрремӗш гимназире пӗлӳ пухакансем нумаях пулмасть Австрирен тата Мускав ҫывӑхӗнчен таврӑннӑ. Унта пултаруллӑ ҫамрӑксем тӗрлӗ халӑхсемпе ӗҫлеме пӗлекен специалистсен ӗҫ вӑрттӑнлӑхӗсене тишкернӗ. Дипломат ӗҫӗ хисеплӗ те сумлӑ професси. Дмитрий Памиков Шупашкарти пӗрремӗш гимназире вуннӑмӗш класра вӗренет. Ытларах вӑл Раҫҫей историйӗпе ҫыхӑннӑ кӗнекесем вулама кӑмӑллать. Кӑҫал пултаруллӑ ҫамрӑк регионти, унтан Раҫҫейри конкурсра ҫӗнтерсе Венӑна кайма тивӗҫ пулнӑ. Прошел недельную Унта эпӗ дипломати академинче пултӑм. Пӗр эрнене яхӑн усӑллӑ вӗрентӳ программипе паллашма тӳр килчӗ. Чикӗ леш енче ҫеҫ мар, Мускав ҫывӑхӗнче те ҫамрӑк дипломатсем валли ятарлӑ вӗрентӳ программисем ӗҫлеҫҫӗ. Унта вара Екатерина Александрова пулса курнӑ. Дипломат пулма ӗмӗтленекен пике Раҫҫей тулаш политика ӗҫӗ-хӗлӗпе тахҫанах кӑсӑкланать. Хӑй ӑсталӑхне яланах ӳстерме хатӗрскер ыттисене те ҫак професси вӑрттӑнлӑхӗсене тишкерме сӗнет. Кун валли ытти регионсене те каймалла мар тет вӑл. Шупашкарта та дипломатсен сессийӗсем ӗҫлеҫҫӗ-мӗн. 22 ҫул каялла республикӑн культура пурнӑҫӗнче пысӑк пӗлтерӗшлӗ уяв пулса иртнӗ. Шупашкарта пӗтӗм тӗнчери пӗрремӗш балет фестивалӗ уҫӑлнӑ. Ҫавӑнтанпа пӗр сиктермесӗр кашни ҫулах ҫӗршыври тата чикӗ леш енчи пултаруллӑ артистсем килеҫҫӗ Чӑваш Ене. Кӑҫал фестиваль ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пуҫланса 22-мӗшӗччен иртет. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе уяв премьерӑпа уҫӑлӗ. Хальхинче сцена ҫине Петипа гала спектакле пӗрремӗш хут кӑларӗҫ. Пысӑк театр солисчӗсем Жизель, Пермь артисчӗсем Ромеопа Джульетта, Мускаври академи театрӗ Сӑваплӑ ҫуркунне тата Ирӗклӗ кайӑк спектакльсемпе паллаштарӗҫ. Ҫамрӑк куракансем пирки те манман. Хачатурян тата Прокофьев хайлавӗсемпе ачасем валли асамлӑ икӗ юмах хатӗрленӗ. Вӗсене ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче тата 21-мӗшӗнче кӑтартӗҫ. Ташӑ ӑстисен уявӗ гала-концертпа вӗҫленӗ. Унта Мариинский, Михайловский, Кремль балечӗ, Мускаври музыка театрӗн артисчӗсем, унсӑр пуҫне Узбекистан, Франци тата Япони балет ҫӑлтӑрӗсем хутшӑнӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн кун-ҫулӗнче кӑҫал паллӑ пулӑмсем нумай. Вуншар ҫул тӗрлӗ ҫӗрте ҫӳренӗ хыҫҫӑн вӑл кил-ҫуртлӑ пулчӗ. Республикӑри театрсен тӗрлӗ чаршав конкурсӗнче мала тухрӗ. Ҫак эрнере вара вӑл 85 ҫул тултарчӗ. Уява еплерех хатӗрленнине Павел Григорьев паллаштарать. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ 85 ҫул каялла ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче пӗрремӗш спектакль кӑтартнӑ. 1933 ҫулта Шупашкара Ленинград хулинчен Эдвин Фертак тата Маргарита Фигнер режиссерсем килсе ҫитнӗ. Шӑпах вӗсем чӑваш артистсене пысӑк сцена ҫине тухма хӑнӑхтарнӑ. Ҫавӑнтанпа ҫамрӑксен театр кулленех хӑйӗн пултарулӑхӗпе пин-пин ҫынна савӑнтарать. Артистсем пӗтӗм Раҫҫейри тата тӗнчери конкурссене хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал эпир 2018 ҫулта ачасем валли театр ҫакӑн пек проект ҫуралнӑ. Мускавра вӑл правительство шайӗнче пулса иртнӗ. Эпир пӗлтӗр те 2017 ҫулта та ҫак проекта ҫӗнсе илме пултартӑмӑр. Ҫав 85 ҫула ҫитнӗ май эпир районсемпе тачӑ ҫыхӑнса театральный десант теҫҫӗ ӗнтӗ ҫавӑн пек тухса кайса районсенче шкулсемпеле, культура ҫурчӗсемпеле пухӑнса мастер-классем, калаҫусем, тӗплӗ калаҫусем ирттересшӗн. Вара эпир тухса кайсан ир ҫинче тухса каятпӑр та сӗмсӗрле калла килетпӗр. Ирхине ӗнтӗ пӗчӗк ачасем валли спектакль лартатпӑр, кӑнтӑрла эпир ачасем валли, каҫхине валли аслисем валли. Ҫав вӑхӑтра артистсем ҫав спектакльсем хушшинче вӑхӑт пулсассӑн шкула каятпӑр, вӗсемпе калаҫусем тӑватпӑр. Кӑҫал ҫамрӑксен театрӗ ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Артистсемшӗн те театрти пур ӗҫченшӗн те чи пысӑк парне, паллах, ҫӗнӗ ҫурта куҫни. Ку вӑл ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланиех теҫҫӗ артистсем. Вӑл театрти пултарулӑх ӗҫӗсене аталантарма тата ҫӗнӗ проектсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Тӗлӗнмелле лайӑх атмосферӑра эпир халь пурӑнатпӑр. Артистсем тинех хӑйсен гримернӑйсенче ларма пуҫларӗҫ. Тинех хӑйсен сумккисене, пальтӑвӗсене хурса театр тӑрӑх утаҫҫӗ ӗнтӗ. Вӑл мана та, ертӳҫӗне, артистсене те, цехсене те питӗ лайӑх япала ӗнтӗ. 20 ҫул хушши пӗр трактор тӑвакансен керменӗнче пурӑнтӑмӑр. Унта та япӑх пурӑнман те, унта та лайӑх пулнӑ. Ҫакӑн пек лайӑх коллектив пулсассӑн нимрен те хӑрамалла мар. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ ҫавра ҫулне паллӑ тума анлӑ уяв программи хатӗрленӗ. Ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Чӑваш наци музейӗнче театрӑн ҫуралнӑ кунне халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ача-пӑча валли ҫуралнӑ кун ячӗпе театр уяв иртет. Театра кӑмӑллакансене ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче юбилей каҫӗнче кӗтеҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗнче вара Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театр 85-ре ҫавра ҫулне уявланӑ тӗле курав йӗркеленӗ. Унта тӑратнӑ экспонатсемпе сире те паллаштаратпӑр. Юмахпа чӑнлӑх чиккине тасатакан сӑваплӑ вырӑнта вӑхӑт каррине сирсе Ромеопа Джульетта, Айдарпа Пинерпи тухса тӑраҫҫӗ. Кӗмӗл тумлӑ ҫар хӑй тыткӑнне илет, амакайӑк, усалие, хӗвел хӗрӗ тилли ӑрӑмлать. Паян вара вӗсем чӗлхесӗр те чӗмсӗр. Вӗсене чӗртекен асамҫӑсен пысӑк уяв, театр 85-ри ҫавра ҫулне палӑртать. Пурнӑҫ тути-масине астивмен ачан чунӗ ҫав тери таса, ҫавӑнпа та ӑна ниепле те улталаймӑн, теҫҫӗ ҫамрӑксен театрӗнче вӑй хуракансем. Кирек епле спектакле те сцена ҫинче лартиччен питӗ тӗплӗн хатӗрленмелле. Юмах тӗнчи вара тӗрӗссипе чаршав хыҫӗнчи ҫи-пуҫ пӳлӗмӗнчен пуҫланать. Унта ҫуралакан пӗр-пӗр чӗлхесӗр янавар шухӑшне куракан чунне тивмелле илсе ҫитерме вара ӑста кирлӗ. Ачасем вӗсем питӗ ӗненеҫҫӗ. Пӗтӗм юмаха чӑн тесе ӗненеҫҫӗ, йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та куракансем ачасем пулсассӑн вӗсем валли тата лайӑхрах вылямалла, ӗненмелле вылямалла, пурӑнса ирттермелле. Ак халӗ паян кунта ватӑ лаша сӑнарӗпе килтӗм. Тепӗр чух ҫынсем шутлама пултараҫҫӗ, ку айвансем лашалла выляҫ тесе, апла-капла чӗрчунсене выляҫ тесе. Ҫак лаша чунне хам чуна парсассӑн ачасемшӗн те, пысӑк ҫынсемшӗн те ӗненмелле вӑл. Вӑл чӑнах та ҫак чӗрчун ват лаша ҫын пек пулса тӑрать. Ҫи-пуҫпа кӗтсе илеҫҫӗ те ӑс-тӑнпа ӑсатаҫҫӗ куракансем те. Сцена ҫинчи сӑнара калӑплас тесен малтан ӑна юратса пӑрахмалла. Ун тавракурӑмӗнчен пуҫласа тумтирӗ таран йышӑнма пӗлмелле. Вара сӑнар чӗрӗлет. Ҫак костюм питӗ килӗшет. Театрта мӗн тӗрлӗ кӑна костюм тӑхӑнса курман пулин те эпир. Ку вара уйрӑма килӗшет мӗншӗн тесессӗн вӑл темле таса. Ун ҫинче ҫавӑн пек мӗнӗ ҫукка, краскӑсем ҫукка. Вӑл тасалӑха пӗлтерет пек туйӑнать. Аттесем, аннесем пирӗн ӑру ӗмӗр, ӗмӗр-ӗмӗрех ҫакӑн пек пир, пир таткисене аса илет. Вӑл вӗт-ха пир татки, мӗнле калас, ӳте вӑл тасалӑх, сывлӑх сывлаттарать, тасалӑх кӳрет. Крымра ҫӳрерӗмӗр эпир ҫакӑн пек. Ҫак костюмсемпелен те уя тухса ҫакӑн пек ҫав виноградсем ӳсеҫҫӗ, ҫилсем вӗреҫҫӗ. Ҫак костюмсем ак ҫаксем вӗҫеҫҫӗ, вӗл-вӗл-вӗл-вӗл вӗҫеҫҫӗ. Питӗ те хитре пек туйӑнчӗ мана ун чухне. Кураканӑн туйӑмӗпе ӑс-хакӑлне, кӑмӑл-сипетне хускатма, унтан та ытла улӑштарма тата тепӗр вӑрттӑнлӑх кирлӗ – ӑсталӑх. Ӑна хӗвӗнче ачашласа пурӑнакан артиста кӑна театр тӑван кил пек йышӑнать. Эп пӗр вӑхӑт ачасемпе ларнӑ вӑхӑтра ӗнтӗ халь тухсассӑн, театра ҫӗнӗрен килсессӗн, чӑнах та ӑнланса та хакласа илетӗн мӗн тери вӑйлӑ та мӗн тери маттур артистсемпе эпир ӗҫленине. Чӑваш халӑх артистсем, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ те пур пирӗн Василий Иванович Павлов. Ҫавсемпе мухтанса вӗсене ҫӗнӗрен хаклама вӗренсе пыратӑн. Вӗренме, ӑсталӑха туптама ӳркенменрен ӗнтӗ Иосиф Трер режиссерӑн та кивӗ вучаха вут пӑрахсах тӑма тивет. Ҫапла ҫӗнӗ спектакльсем, ҫӗнӗ сӑнарсем ҫуралаҫҫӗ, реквизитсем йышланаҫҫӗ. Эппин, ҫитес ҫавраҫул тӗлне курав пуянланмалла. Халӗ вара хӑй тӗллӗн вӗреннӗ ҫамрӑк артистсемпе паллашар. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ытти аслӑ шкулсенчи пекех студентсен ҫуркуннехи уявӗ пуҫланчӗ. Кӑҫал унта вӗренекенсем куракана мӗнпе тӗлӗнтерме пултарнине пирӗн ӗҫтешсем каласа тата кӑтартса параҫҫӗ. Раз, два, три, Темиҫе уйӑх репетици, ҫывӑрнӑ ҫывӑрман каҫсем кая юлчӗҫ ӗнтӗ. Халӗ икӗ факультет куракансене кӑсӑклӑ номерсемпе тӗлӗнтерет. Ҫуркуннехи студентсен уявӗ ахаль концерт шайӗнчен тахҫанах тухнӑ. Паянхи кун вӑл икӗ эрне пыракан савӑнӑҫ тӗлпулӑвӗ. 40 минутра кашни командӑн сценка, ташӑ, шӳтлевсем тата хӑйсен аллипе ӑсталанӑ костюмсен сӑрамне кӑтартса ӗлкӗрмелле. Технологипе экономика факультечӗ кӑсӑклӑ тумтир пуххине юмахри сӑнарсенчен илсе тунӑ. Студентсем вара вӗсен кӑмӑлне питех те чӗррӗн уҫса пама пултарчӗҫ. Кашни ушкӑнӑн сцена ҫинчен ҫынсен патне хӑйсем вылякан сӑнарсен шухӑш-кӑмӑлне илсе ҫитермелле. Ҫамрӑксем куракансене пурнӑҫра укҫа-тенкӗрен пахарах япаласем те пурри ҫинчен аса илтерчӗҫ. Ҫакна кӑтартма вӗсем пӗлетре вӗҫсе ҫӳрекен искусство ӑстине унӑн куравра кӑтартакан япалисене вӑрласа ҫӗр ҫине антараҫҫӗ, ҫемье пахалӑхне упрама вӗрентеҫҫӗ. Я учусь на первом курсе, и мне досталось Эпӗ пӗрремӗш курса кӑна вӗренетӗп пулсан та мана чи сумлӑ рольсенчен пӗри лекрӗ. Тӗп сӑнар теме те пулать. Эпӗ усал ҫын рольне вылятӑп. Малтан эпӗ пурне те пӗрле пуҫтарса арпӑштаратӑп. Кайран вара пурне те тӑрӑ шыв ҫине кӑларма пулӑшатӑп. Ҫамрӑксен ҫуркуннехи уявӗнче темӗн тӗрлӗ юрӑпа ташӑ та курма пулӗ. Тӳресем вара чи кӑсӑклисене суйласа илӗҫ. Хам та ҫамрӑк пулнӑ, хам та студент пулнӑ, хамӑн студент вӑхӑтне ӗнтӗ каялла мана илсе килчӗҫ вӗсем, ҫак ачасем. Ҫак номерсем, ҫак факультетсем ӗнтӗ паян ытти факультетсене пӗтӗмӗшле планка парчӗҫ ӗнтӗ, пачӗҫ. Халь ытти факультетсем ӗнтӗ, ытти факультетсен ҫак факультетсене хӑваласа тытас пулать. Хальлӗхе хӑш ушкӑн ҫӗнтересси паллӑ мар-ха. Сакӑр факультетӑн сцена ҫинче типшӑва тухмалла. Эпир вара пултаруллӑ студентсене ӑнӑҫу сунатпӑр. Шупашкар хоккей ушкӑнӗ ҫӗршывӑн аслӑ лигин юлашки тапхӑрне тухрӗ. Юнкун Шупашкар арена пӑр керменӗнче пирӗн паттӑрсем Ростов ушкӑнпа вӑй виҫсе пӗлтӗрхи чемпионсене хыҫа хӑварчӗҫ. Ҫивӗч кӗрешӗве 5000 яхӑн куракан сӑнарӗ. Шупашкарти пӑр керменӗнче хоккеистсем час-час ӑмӑртаҫҫӗ-ха, анчах ҫакӑн чухлӗ ҫын килнине халиччен палӑртман. Шупашкар ушкӑнта хӑйне хастар кӑтартма, куракансен шанӑҫне тӳрре кӑларма тӑрӑшрӗ. Вӑййӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ шупашкарсемшӗн ӑнӑҫлӑ пулчӗ. Вӗсем тапхӑр пуҫламӑшӗнчех пӗрремӗш шайбӑна ҫапса кӗртрӗҫ. Анчах малалла хӑнасем пултарулӑха хӑйсен аллине илчӗҫ. Денис Матошин вара пирӗн хапхана шанчӑклӑ сыхларӗ. Иккӗмӗш тапхӑрта Ростовран килнӗ хоккеистсем ҫапах та шута танлаштарма пултарчӗҫ. Тепӗр икӗ минутранах вӑйӑ шучӗ каллех улшӑнчӗ. Шупашкар паттӑрӗ Владислав Волков ентешӗсене тепӗр шайбӑпа савӑнтарчӗ. Ҫапла вара вӑйӑ иккӗ-пӗрре шутпа вӗҫленчӗ. Шупашкар ушкӑн ҫурма финалта тӑватӑ хутчен ҫӗнтерсе юлашки тапхӑра тухрӗ. Финалта пирӗн паттӑрсем Тамбов е Мордови ушкӑнӗсемпе тупӑшӗҫ. Православи тӗнне ӗненекенсем Мӑнкуна кӗтсе илме яланах тӗплӗн хатӗрленнӗ. Аслӑ уяв умӗн кивӗ те юрӑхсӑр япаласенчен хӑтӑлма тӑрӑшнӑ. Ытларикун йӗппе-ҫиппе ҫыхӑннӑ ӗҫсене вӗҫленӗ. Мӑнкун сӗтелӗ ҫине лартма хатӗрлемелли ҫимӗҫсене хатӗрлеме тытӑннӑ. Юнкун япала урай ҫунӑ, кӗҫнерникун вара кил-ҫурта тирпейленӗ. Эрнекун килте нимӗн те ӗҫлемен. Кукӑль таврашӗ те пӗҫерме юраман ҫак кун. Куна кӗлӗ вуласа ирттерме тӑрӑшнӑ. Шӑматкун вара ҫӑмарта сӑрланӑ. Апат-ҫимӗҫ хатӗрленӗ. Ҫӗрле Мӑнкуна кӗтсе илме чиркӗве кайнӑ. Манӑн ӗҫтешсем уява кӗтсе илме хатӗр. Ал ӗҫ ӑстипе тӗл пулса ятарласа ҫӑмарта сӑрласа илемлетме вӗренчӗҫ вӗсем. Мӑнкун умӗн ҫӑмарта сӑрласа илемлетесси ӗлӗкрен пыракан йӑла. Чылайӑшӗ ӑна сухан хуппипе хӗретет. Шупашкарти искусство шкулӗнче ӳнер ӑсталӑхне вӗрентекен Полина Каткина вара уяв ҫимӗҫне тӗрлӗ мелпе, сӑмахран, вӗтӗр шӑрҫапа е йӑлтӑрккасемпе эрешлет. Лавккара ятарласа тӗрлӗ сӑрӑ, ӳкерчӗк туянать. Унсӑр пуҫне ҫимӗҫе хӗрлӗ кӑшман сӗткенӗпе е кофепе сӑрлама сӗнет. Ҫӑмартана тӑвар е уксус хушнӑ шывра пӗҫерсен аванрах, ун пек вӗсем ҫурӑлмӗҫ, хуппи те ҫӑмӑллӑнах тасалӗ. Ҫӑмарта хӗретесси мӗн ӗлӗкрен йӑлара. Пӗрисем ку Христос чӗрӗлсе тӑнине, унӑн сӑнне хӗрлӗ тӗс ҫапнине пӗлтерет теҫҫӗ. Теприсем ӑна пӗр пулӑмпа ҫыхӑнтараҫҫӗ. Мария Магдалина Рим императорӗ патне Христос чӗрӗлсе тӑни ҫинчен хыпарлама пырса ӑна ҫӑмарта панӑ иккен. Вӑл ӗненмен, пулма пултараймасть. Чӑх ҫӑмарти куҫ умӗнчех хӗрелсе ларнипе танах ку тенӗ. Ҫак сӑмахсем хыҫҫӑн ун аллинчи ҫӑмарта хӗп-хӗрлӗ пулса кайнӑ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Наци телекуравӗ сире пурне те телей сунать. Ҫитес тӗлпулӑва кӗтсе паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.